Fajnie, że się tu tak zebraliście. Jak się czujecie? Super? Wspaniale. Jak dobrze. Macie, ja tu mam swojego personalnego po prostu człowieka od tekstów. Jaki rysunek ja. No ładnie. Tutaj, słuchajcie, czytamy bajki ludowe. Przecież ja go nie mam, ja i go dam. Czyżbyście go ode mnie przyjęli? Jeśli go kiedyś w górach znajdę. Książę tak się rozgniewał, że cygana wycierpił i jeszcze na służbę przezywał. A cygan wygrał 10 ręskich i jeszcze chłopu przyniósł ręki ze stołu pańskiego, ze stołu pańskiego. W cudzej krainie, w jednej wsi umarł chłop i zostawił po sobie swojej żonie duże gospodarstwo, duże gospodarstwo. Łapapał, nie wiem, wiele tego było mordu, ale że chałupę miała nową dobytę jak się należy i gospodarskie porządki, co się daje, co się tycy, co się tycy. A do tego wszystkiego ona tylko była należąca. Chłopiec w 7 roku w chałupie też miała statki porządne. Wow, dla łóżka safetą oplecenia i do talerzy stolik i krzesełka. A w szafie też pełno oplecenia, bo ochronna ona była. To się nazbierało niemało, to się nazbierało niemało. A oprócz tego wszystkiego powiadali, że się nie postyd zostawił jej w Orecku konopiany. Dużo pieniędzy. Jeszcze w ten czas nie było papierków, tylko złote dukaty i srebrne talary. I srebrne talary to naciułał i sobie podobno parę garcy. To też mu żona nie pożałowała, bo grzech sprawiła, z księdzem przemawiała. A bez, no stoją na kabelku. To też zara po pogrzebie pomyślewali, żeby się ona komuś dostać mogła. Ta wdowa, ale jest czas nie wyjdzie. Że onego kawalera z pieniędzmi nie słychać. Wylata przez sień, a tu ni tchu, ni mchu. Zaciął się, widać konie i pojechał. Z żalu pieniędzmi z koniami, a głupią babę zostawił w żalu, ale się jej nikt nie pożałował. Jeszcze się ludzie naśmiewali, a starzy mówili, widać to nie głupi, zmyślił, że kraść daleko, a żenić się blisko, było wam nie przebierać między nasymi chłopakami, nie byłoby straty i pośmiewiska.
Dobra, będzie jeszcze jedna bajka i kończymy. Którą chcesz bajkę, Asiu? Lewa. Ojcu, co chciał, żeby się syn za dzień nauczył czego w szkole? No dobra. Jakie miano miał pierwszy człowiek prywatny? Ale to coś tam w szkole prywatnej to jest maszyna. A to jest, która wiara lepsza, tak? Czyli chcesz, która wiara lepsza, tak? Dobra. Było to w Kluczborku. W gospodzie popili sobie raz, dwaj kapelanowie. Au. A ten jeden był ewangelicki, a ten drugi był katolicki. Jak sobie popili, to się zaczęli całować. A potem to ich ludzie otoczyli i jak to pijacy zaczęli ich o różne sprawy wypytywać. A pierwej to tu w Kluczborku był kościół ewangelicki i kościół katolicki. Stara piechota pierwszy stanął przed kapelonami i powiadam moi faryzykowie, tak zgodnie sobie popijajcie. Proszę powiedzcie wy nam, która wiara jest lepsza, czy ta ewangelicka, czy ta katolicka, Farożyże, ale trzeźwieli, bo na takie pytanie nie byli przygotowani. A co tu zrobić? Nie byli przygotowani. Nic przygotowani. Co tu zrobić? Myśli ten pastor, podchodzi do ludzi i powiada: wiecie, ludkowie, tego tak pijani nie załatwimy, dajcie nam tydzień, my się do tego przygotujemy, a potem zrobimy wielkie zebranie kolek gospody i będziemy wiedzieć, skończyło się picie i pastor idzie na parad. No ale jak tu z tego kłopotu wyleźć? Myśli przez cały tydzień chodzi markotny. Spotkał go chłop, ale taki co miał głowie więcej niż jeden kapelonek. Chłopie, pomóż, padają pastor. Powiedzieli mu dokument, wszystko chłop obiegł się w suknię pastora i zgłosił się u księdza katolickiego i powiada mu, że przyjechał ekstra z Krakowa na tę dyskusję. Teraz się ludzie koło gospody zebrali i katolicy i ewangeliccy. Wszyscy stoją i słuchają, no ale tu trzeba jeszcze powiedzieć i to, że ten ksiądz katolicki też chodził jak study i też zawołał jednego Antka i mu porozprawiał, co to za zmartwienie ma, i ten Antek powiedział, że on się w sutannie ubierze i Faroś ma sobie głowę nie łamać, on już tam wie co zrobi, wie co zrobi. Teraz tak się wszyscy zebrali i zaczęło się. Pierwszy wystąpił chłop, który był przebrany za katolickiego księdza. Ludzie, powiedział on,
parafianie poprawił się, bo zapomniał, że teraz księdzem jest. Wow, wow, wow. Cała ta dyskusja święta będzie na migi, ani słowa nie wypowiem. Niech pastor lub ten, którego wybrał, sam zgadnie, co mu pokaże, co mu pokaże. O, pastor podszedł, stanął naprzeciwko i patrzy. Oto pierwsza próba, powiedział ksiądz i pokazał palcem wskazującym na pastora. Na to pastor wyciągnął 2 palce i pokazał je oba. Ksiądz kiwnął na znak zgody, że próbę pierwszą pastor wygrał. Oto próba, druga próba. Powiada ksiądz i wskazuje ręką na niebo. Pastor patrzy, wyciąga rękę i pokazuje na ziemię. Pastor wygrał, oto trzecia próba. Powiada ksiądz i głaszcze się po piersiach, a pokazuje na serce. Pastor się kręci głową, zdjął czapkę, ciepnął ją o kamień i stanął zadkiem. Ksiądz pokiwał głową, że także pastor i tym razem zgadł. No to teraz ludzie ich otoczyli i powiadają. Teraz i my chcemy wiedzieć, jak to w słowach wygląda. Najpierw odpowie ksiądz katolicki, a ewangelicki pójdzie do gospody i nie śmie słuchać, a potem opowie ewangelicki, a ksiądz katolicki nie śmie wysłuchać. O, no i zaczął katolicki, mili parafianie. Podniosłem najpierw jeden palec do góry, co znaczy śmiało jednego człowieka Pan Bóg stworzył. O, pastor podniósł 2, co znaczy 2 ludzi. Pan Bóg stworzył Adama i Ewę. No i 2 ludzi Pan Bóg stworzył Adama i Ewę. No i zgadł. Potem pokazałem mu ręką niebo, co znaczyć miało Bóg mieszka w niebiosach. On na to wskazał ziemię i odpowiedział, że Bóg mieszka na ziemi, co jest prawdą i przecież zgadł. Potem pogłaskał się po piersiach i sercu. O, co znaczyć miało? Bóg jest miłosierny, to miało znaczyć głaskanie po piersiach. Znaczy, że Bóg jest miłosierny. On głaskał się po piersiach. On trzasnął czapką o ziemię, co znaczyć miało. Ale czasem ludzie zaprowadzili księdza do gospody, postawili kufel przed nim i zawołali pastora. Ten se stanął przed nimi, a miał już wypite i powiada: o, pierwsze widzieliście ludzie, jak pokazał ksiądz jednym palcem, że mi oko wyżga, twoja mu 2, że mu oba dłubią. Drugie widzieliście ludzie, że pokazał ręką na wysoki dom, że mnie na nim powiesi. To ja mu pokazałem na ziemię, na staw, że go w nim utopię. Trzecie widzieliście ludzie, że głaskał się w piersiach, pokazał jak się naje. Głaskał się po piersiach. No i wzięli ludzie. Głaskał się po piersiach. Wszyscy razem głaskał się po piersiach. Yeah, everybody głaskał się po piersiach. Głaskał się po piersiach. Głaskał się po piersiach. Znaczy,
A to coś znaczy w ogóle tak naprawdę wszystko. Pokazywał jak się naje. Jak się naje. Pan Biedronka, dziękujemy serdecznie. Wyjątkowo na małej scenie jeszcze do was wróci, a teraz zapraszam na dużą scenę wielką. Na występ zespołu Obywatel Piszczyk. Dzięki pan Biedronka! Ta Biedronka jeszcze wkrótce zespołem Mamoń!